Naimbag nga rabi ka na kayo katay niya. Duang klase iti tao iti sanguanan iti Dios. Dagiti naisalakan, ken dagiti nga naisalakan. Dagiti anak ti Diablo, ken anak ti Dios. Dagiti managbasol, ken dagiti napakawan nga pinagbalin na nga santo, inlasin na para kanya na. Dagiti anak na, ken dagiti ko natin nga tagabu iti Diablo, ken nagbalin nga tagabu iti Dios. Dayto iti naragsan nga kung na tayo nga may isang masapul nga eksaminan tayo. Anya ti estado iti sanguanan iti Diyos tata. Dagiti nagbagak nga diay nga duwang klase nga estado iti tao iti sanguanan iti Diyos. Anya ti estado tata. Nakasigurado ka kadi iti relasyon mo nga adaan ka ti nasayat nga relasyon iti Diyos. May saka kadi nga anak iti Diyos or may saka kadi nga anak iti demonyo. Adata iti panawon dati panawon tayo nga naglakang ibugbugam nga sikakat maysa nga Kristiyano. Ngam iti Bible no kitaam mamin nga ibaga na kana tayo. Eksaminin niyo ti bagbagi no talaga nga pudpudno nga nisalakan kayo. Iti panggap ko iti nga rabi kat kuman nga talantanan tayo. Talantanan tayo iti estadum iti sanguanan ti Dios. Anya ti estadum ti sanguanan ti Dios. Mailasin mo kadi no anya iti estadum ti sanguanan iti Dios. Ada kadi dagiti marka nga mangipakita kanya no anya nga klase ti estado ti relasyon mo kan saad mo nga espiritual ti sanguanan ti Dios. Iti libro iti 1 Corinthians chapter 2 na i-mention iti verse 14 iti maysa nga biyag iti maysa nga tao nga awan ni Kristo Jesus kanyana. Kaya't kung adalon tayo dito tapno mamuan tayo kan may sigurado tayo no anya iti dapat nga ikasta tayo. Tapno makita tayo kan anya ti dapat nga ikasta anya ti estado ken sanguanan ti Dios tapno amok ti kastak nga mayurnos ko ti bayik ti sanguanan ti Dios. Tanagrigat mat nga ibagbagam ken kunkunam nga sikakat anak ti Apo ngem iti kinagpayso ammom iti uneg mo nga aktualihan ka nga pudpudno nga anak ti Apo. Isu nga kuna iti Bible ada dagiti pagay nga sarsaritaan iti sao ti Apo nga isu dagiti anak ti Dios ken adamot dagiti marapagay. Dagito jagit itsura nga pagay, agit itsura nga Kristiyano, nga mahanda nga pudpudno nga nisalakan. Tata, adalan tayo. Sapay kumata makatulong na ito, iti panag-examine nyo, iti bagbagyo. Kuna na iti 14, but the natural man, dagito tao, kuna na nga natural, gapusta, awan iti biyag iti Diyos kanyada. Tao da lang nga nainak iti lubong, nga awan iti espesyal, nga relasyon da. Awan iti nasantuan nga espiritu nga agtaltalinaad kanyada. Awan iti biyag iti Diyos kanyada. Tiada lang kanyada, wen tao da lang agbibiyag iti daga. Ngam no may panggap ti espiritual nga estado dati sanguanan iti Diyos. Awan da kan adayuda iti Diyos. Detach. Naputad da iti sanguanan iti Diyos. Ket kunana dito the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. Kahit mo ka din nga mamuano niya ti estadong di sanguanan iti Diyos. Iti maysa nga tao nga han nga nisalakan. Iti maysa nga tao nga awan iti Diyos kanya na kuna iti sao ti Diyos. Han na nga paganano dagiti banag iti Espiritu ti Diyos. Kuna na pa ijay kandagiti nga tattao nga awan iti Diyos kanya da kadi nga pudpudno nga nisalakan. Amin dagiti banag iti Espiritu ti Diyos ket kalukwan. It is just a waste of time. The English foolishness. Kinasayang. It is just a waste of time. Kinatabod. Saysayangan lang iti oras ken panawan. Apay? Handa ka ma-appreciate. Kunana, gapusta espiritually. Awan yung usto nga panakaawat kanyada. Awan
iti biyag iti Diyos kanyada. Awan ti Santo Espiritu nga mangipakawat kanyada. That is iti life iti nga naisalakan. Iti may sa nga naisalakan, pag ano na nga iti banag nga spiritual things. Ano ko natin nga banag ti Espiritu ti Diyos, i-highlight na diay iti scripture. Nagado ti writers ti scripture. So dagiti propeta, dagiti ari, ken dagiti apostol. Gamay may salang ti author iti Bible. Isu ti Santo Espiritu. Kuna iti saw ti Apo, ti Bible ket produkto iti Santo Espiritu. Haan nga produkto ti simbahan. Produkto ti Santo Espiritu nga inusan na dagiti adipan nga mangisurat ito. Kat no produkto ti Santo Espiritu da ito kadagiti putpuno nga nisalakan. Ada ti panangipatag kanyada. Nabanur da ito nga libro. Napatag da ito nga aral. Haan nga sayang ti da ito nga banag. Ada ti panangirispito. Haan nga mabalin nga kunam nga iti maysa nga naisalakan kat tagtagibasito na lang ti panag-adal kan panagdungag dito. Haan nga mabalin nga kunam nga naisalakan ka nga teraramidam ita church wala kas kasaba kan may susuro ti saw ti Apo kat madamaga agi-games ka ti cellphone mo. Nga ti panunot mo kat itatalnan dita nga pastor uston. Agawid tayo. Sa nga saw. Kadagiti pudpudlo nga naisalakan. Aday tinununag ka na Diyos ang interes. Nagtawag day tayo iti Espiritu ti Diyos nga panagtrabaho na iti puso na, nga inted na, inbunga na, iti panakabornagin na. Panakaited na iti barong mabiyag. Nga iti Diyos, iti biyag iti Diyos kat na itod kanya na. Nga idi kat, pag-ano na nga iti ay, nang tata, aday iti baro nga interes na Diyosan nga ayat, na Diyosan nga panagtarigagay, iti panag-adal iti sa ti Diyos. Anya ti trabaho ti Santo Espiritu, itagay ni Kristo. No idi ti itagtagay na lang at pagbagi na, iti may sangahangan na isalakan, the natural man, pagan-ano na ni Kristo Diyos, ti panunutan na lang kat, di salunat na health, wealth, prosperity. Hana man lang ang panunutan ni Kristo Jesus, iti biyag na. And if you are a man, nga awan ti interes mo kanya po Diyos, examine ti bagim. Baka hanggang na isalakan. Baka may sakapelang natural nga ti spiritual nga estadom ti sangwanan ti Dios ket you are still in the state iti natural man. Tao nga ikiklaim tingiwat na nga naisalakan ngem ti kinagpaiso hanggang nga naisalakan because there is no interest kini Kristo. Awan ti interest mo nga mangirespeto kung nagbiag di mangisalakan mo ta umuna ti amin hanggang nga naisalakan. No may nga tao kat sinalbar ti may nga tao manipul iti aksidente palalo iti panangapresyan na dayta nga tao. No ti may nga tao kat palalo ti panangipatag na panagyaman na gapustin tulong na di tao palalo ti respeto na dayta nga tao. Kasta amat lang iti sangwanan iti Dios. Iti may nga tao nga hanga na isalakan awan ti biyag ti Dios kanya na nga han putpuno han nga lakam iti pamakawan kan panakaisalakan iti Dios. Pagan ano na nga ni Kristo. Baka sumursurot lang na tatapno lang kada ti maala na. Na maawan ti gratitude kanya na. And examine yourself whether you are really in the faith. Kat kuna na pa'y handa pulos nga maamuan ni Kristo Jesus. Awan ti pa nakamu kanya na. Because spiritually, there is no just judgment kanya na. There is no discernment. Awan ti pa nakamu kanya na. Awan iti sirib nga nagtaod kanya na. They may be religious. Namandang amo darang pininda. Kasla nga going to the routine lang. Namawan iti conviction nga nagtao dito. Oh my friends. Are you a Christian? Are you a child of God? Are you sure nga napakawan ka? Are you sure nga naborn again ka? Are you sure nga may saka nga bagi ti Apo? Kan pudpuno nga bagi ti Apo. And if you are, examine ang tibagim. Baka ngay
natural man ka. And no nakita mo siya kat may isa ka nga natural man, you go to the Lord, Jesus Christ. Ibagam ka na, Lord, nakita ti bagay. I am a natural man. Ako makita ti presensya. Luklok ko ti bagay. Kunak nga mamuksi ka. Kunak nga anak na. Kunak nga naisala ka na. But the truth, amin nagitibanag nga trabaho ti Santo Espiritu is just foolishness kanya. Lord, save me from this sin. Change my heart. And help me to prove na makita ti bagay nga pudpunuan na isalakan. Blessed evening, kaya. Blessed evening.